Happy birthday, Agent! Happy birthday! More birthdays to come. Thank you so much sa unfading love. Thank you sa friendship. Happy gid ko para sa imo. Kay ang tanan mo nga mga handom, amat-amat mo na nga nalabot. So, I'm so happy for you, Day. I'm so happy for you. Very proud gid ko sa tanan nga nalabot mo subong sa imo kabuhi. So, kabalugid ko kung daw ano mo na ginpangabudlayan para malabot mo na tanan kahibion ako. Tama na na. I love you so much and I'm so proud of you. Thank you so much. Happy birthday, Day! I love you. Thank you for everything. Thank you sa friendship, sa support, sa pagiging mabuting agent, friend, and then more blessings to come sa'yo. Gane! Hi, Agent. Happy birthday po. Sana mag-enjoy ka po sa araw mo. And thank you po sa mga ginagawa mo, sa help mo sa amin. Huwag ka po magsasawa na tulungan kami. Yun lang po. Happy birthday. Enjoy your day. Hi, Manang Wing. Happy birthday. Maraming salamat sa iyo and ingat ka palagi dyan. We love you. Happy birthday, Agent. Love you po. Ingat. Happy birthday, Agent. Thank you po sa lahat. Nagtulong sa akin, sa amin. Thank you po. Love you. Hello, Master! Happy birthday! Sana na-surprise ka namin sa araw na to, sa yung special day. Alam mo, ang hirap namin kunin yung address mo kung sino-sino mga nag-chat sa'yo. But, lucky pa rin kami dahil nakagawa pa rin kami ng way para makuha namin yung buong address mo. So, happy birthday, Master, and God bless you always. Salamat sa lahat ng mga ayudas na binibigay mo and more blessing and more years to come. Happy birthday in behalf of my Team Heart, sa lahat ng aking members. Happy birthday and we love you so much. God bless you always, Master. Happy birthday! Baboom! Hello, Master Agent. Happy birthday to you. Wishing you all the best in life, good health, and more blessings to come. Thank you for being a good, kind-hearted agent. Ari lang kami ti Permi magapadayon nga magasuporta sa imo, kaghalong kada Permi. Palangga kagid na mon Master Agent Bella. Enjoy your day. We love you. Hello po, Master Agent Bella. Happy birthday po sa'yo. Mag-iingat ka po palagi at salamat po sa lahat. Mahal ka po namin. Happy birthday, Taweng! I would like to congratulate you for your 18th birthday, January 2025. Happy birthday! Happy birthday, Ta. We would like to give you our deepest gratitude and contribution to the family. Yay! Happy birthday, Ta! Salamat sa kwartang kag-suporta. Happy birthday, Taweng. We love you and wish for your prosperity lang. Happy birthday, Ta! Happy birthday! Agay! Bye! Bye-bye! Happy birthday, Tita Weng! Thank you sa mga gift. I love you. Happy birthday, Weng. Good health lang parati. Salamat sa lahat ng mga tulong mo sa amin, sa mga kapatid mo. Lalong-lalo na kay nanay na pinaranas mo yung magandang buhay. Maraming salamat sa mga
one call away lang. Maraming salamat. Good health lang parate. At mag-ingat ka dyan sa Hong Kong. I love you. Hi, Chai! Happy birthday! Wishing you a beautiful day, happiness, and good health forever. Salamat kay nakilala ko si Pupo. Pati Chai, thank you sa friendship nga harin sang una, but still subong. And kabay pang i-bless ka pagid sang more. Halong kada Chai. Thank you. Love you. Halin sa dapa-dapa pakad ko sa ulo-ulo. Bye-bye. August na nun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Baz. Thank you for being such a wonderful part of my life. And hope your day is as awesome as you are. You are not just my friend, but you are my family and my rock. No more dramas. Happy birthday, and I love you so much, and I miss you a lot. Mwah, bye. Happy birthday, Tita Wing. Thank you sa tanan. Salamat. Padayon dyan po sa pagkamaldita sa 2025. Thank you. Love you, Nang. Wing, happy birthday! Wish ko nga madamo nga birthday pang mag-abot sa imo, more blessing. Tawi pa nga na binungahon ang imo nga pagpangabuday dira sa Hong Kong. More pa nga tuig ang mag-abot sa imo kabuhi. Love you, Wing. Love you. Happy birthday, Momwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday ta. Birthday, Weng. Happy birthday, Weng. Happy birthday. Hello sis, happy birthday. Ang pray and wish ko na always good health, and thank you sa lahat ng tulong at suporta mo sa amin. Thank you sa lahat, basta alam mo na yan. And then ingat ka palagi dyan. More blessings to come, and alam ni God dyan, more blessings pa na darating sa iyo dahil sa basta thank you, and thank you sa palagi mo na pagprotekta sa amin. I love you sis, love you. Tama na, iyak ako. Happy birthday, Weng! Love you! Sana matumbal mong imong handog sa kabuhi mo sa imong birthday. Happy birthday!